Ms. Babette van Loo of the Netherlands. And our final award recipient this year is Ms. Bukra Kinyo of Thailand. May we have a nice round of applause for all of our award winners this year, 2013. Congratulations, women. Good job. Well done. Well done. And there will be an exchange at the end of the day and a photo session at the end of the day. At the end of the day, if you have something you want to offer to others, that would be the time. The next part of our awards presentation ceremony will be the keynote speech. And this year's keynote speech will be by Ms. Babette van Loo from the Netherlands, who is the producer, founder of Buddhist Broadcasting Foundation, and we invite her to make her presentation and also to show us some clips from some movies that she has made. Thank you, Ms. Babette. Good morning. Venerable Excellencies, fellow award recipients, dear ladies and gentlemen, distinguished guests and friends, may Dharma be with you. It is with great joy
and gratefulness that I stand here, humbled by the fact to receive this award. My gratitude goes to all who have made this possible and contribute to it. And of course, this is a choice of vision, because it wouldn't be so normal to give an award to a television person. And of course, it's the first Buddhist television station in the Western world. And with that, I reach about 100,000 people every week. And it means not only Buddhists, and I think this is a very important thing, that we share the Dharma with regular television people who watch. And the joy fills my heart, because here we are all gathered to celebrate the excellence of you women. ขออนุญาตแปลนะคะกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปสวัสดีผู้รับรางวัลทุกท่านแขกผู้มีเกียรติและกัลยาณมิตรทุกท่านดิฉันรู้สึกยินดีและซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งที่ได้มายืนอยู่ณที่นี้และเป็นหนึ่งในผู้รับรางวัลดิฉันขอแสดงความขอบคุณทุกท่านผู้ทำให้งานนี้เกิดขึ้นดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราทุกคนมาพร้อมกันณที่นี้เพื่อร่วมกันฉลองให้กับความดีเลิศของผู้หญิงทั้งหลาย So already when I was a young girl, I had this strong sense of longing for an inner connection with the sublime. Our lives are like rivers that branch out into all directions and get tangled up in people and landscapes. In the mid-70s, I was a young artist who set out to study filmmaking in America. When Dharma entered my life, it was as if lights were turned on in a place of darkness. Our natural urge is to want to share this light with others. Integration of my Dharma practice finally came into full fruition when I became involved in creating the first television station in the Western world, which is part of PBS, the Public Broadcasting System in the Netherlands. Which was a huge challenge, as you can imagine, as well as a blessing. And the challenge lays in the fact to work on this axis of public station and Buddhism. We started at the dawn of the new millennium in the year 2000. I became the programming director and have produced numerous films internationally in relation to Buddhist themes in co-production. เมื่อครั้งที่ดิฉันยังเป็นแค่เด็กหญิงตัวเล็กๆดิฉันมีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะได้สัมผัสได้เข้าถึงสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดภายในดิฉันมีความเห็นว่าชีวิตของเราทุกคนเปรียบเสมือนสายน้ำที่ไหลแยกออกเป็นสายต่างๆและท้ายที่สุดก็ถูกพันธนาการกับความสับสนวุ่นวายเมื่อประมาณกลางปี 70 ที่เป็นช่วงเวลาที่ดิฉันเริ่มศึกษาเกี่ยวกับการสร้างภาพยนตร์ในสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของดิฉันได้สัมผัสกับธรรมะเปรียบเสมือนแสงสว่างได้ถูกจุดขึ้นในสถานที่ที่มืดมิดและต้องการที่จะแบ่งปันแสงสว่างแห่งธรรมนี้ให้แก่ผู้อื่นได้สัมผัสเช่นกันในที่สุดการผสานการปฏิบัติธรรมกับหน้าที่การงานของดิฉันได้บรรลุเมื่อดิฉันได้มีส่วนในการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์ทางพระพุทธศาสนาแห่งแรกในโลกตะวันออกซึ่งสถานีโทรทัศน์นี้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นส่วนหนึ่งของระบบการส่งสัญญาณสาธารณะในประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งดิฉันถือว่าเป็นความท้าทายอย่างยิ่งและในขณะเดียวกันก็เป็นพรอันประเสริฐเช่นกันเราเริ่มปฏิบัติการประกอบการตั้งแต่ช่วงต้นของช่วงต้นของศตวรรษใหม่นั่นก็คือช่วงปีคริสต์ศักราช 2000 หรือปีพุทธศักราช 2543 ดิฉันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการด้านรายการโทรทัศน์และได้สร้างภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่องซึ่งแต่ละเรื่องล้วนเชื่อมโยงกับพระพุทธศาสนา I feel this award today are due in celebration of this potential that lays in all of us, this Buddha nature, to train and to transform our minds towards a positive life journey, contributing to the well-being of others. I'm convinced that being involved in the dissemination of Dharma in the media, and in public television in particular,
is very much a revolutionary act. To fully engage in the development of our own spiritual dimension even is seen as a revolutionary act for most people. But people need that training of the mind and the wisdom practices more than ever now, that capitalism is in its major crisis and communism lost its credibility as a viable alternative. It is of true benefit to people to watch our programs, which are very much against the stream of the regular media's commonly used motivation, which is market share driven and mostly aimed at propagating consumerism. ดิฉันมีความเห็นว่ารางวัลทุกรางวัลในวันนี้เป็นเปรียบประหนึ่งเป็นสิ่งสรรเสริญศักยภาพที่อยู่ภายในเราทุกคน นั่นคือสภาวะแห่งพุทธะและสภาวะแห่งพุทธะนี้จะบ่มเพาะและเปลี่ยนจิตของเราให้ดำเนินในวิถีที่จะทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นดิฉันเชื่อว่าการที่ได้มีส่วนในการเผยแผ่ธรรมะผ่านสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อโทรทัศน์สาธารณะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งและการพัฒนาจิตวิญญาณของเราก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งสำหรับหลายๆคนมนุษย์เราทุกคนต้องการการฝึกจิตและการปฏิบัติเพื่อการรู้แจ้งสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องนำมาพิจารณาสำคัญกว่าความวิกฤตด้านทุนนิยมและการขาดความเชื่อมั่นด้านสังคมนิยมรายการที่เราสร้างสรรค์ล้วนเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมที่ดูรายการเรารายการที่เรานำเสนอล้วนสวนกระแสกับรายการโทรทัศน์รายการอื่นๆทั่วไปที่มุ่งหวังส่วนแบ่งด้านการตลาดและการเจริญเติบโตด้านบริโภคนิยม While serving 12.5 years now as a programming director, I have been able to assist in building bridges between East and the West, between tradition and modernity, between the old and the new, by doing what I believe in most, which is to contribute to inner disarmament. Translating Dharma into stories that can empower people, that can illustrate the poisons and lift the veils of ignorance. Women have played a real major role in this. Not only did we show the work in the Buddhist traditions which I practice in, which is Tibetan Vajrayana, but I was able to broadcast many great masters in Zen and the Theravada tradition as well, in programs about science and culture and integration of Dharma in everyday life. Most religions are still very male-dominated, and in Buddhism that is somewhat the same. But times are changing, and many men are seeing the benefit of equal rights for women in religion too.